Takú le a takú lupraj, takú i a takú taj. Te vyšataj, si don blinaj, trsan akor, trsan kaj. Trose hinjok, trose kamva, trose brin a trose do. Trosa vony v helšitke ja, trose bytkin tot no. Drogais a drogisan, drogord a drogan, didladdan, dudladdan, dana demi merch morlan. Dana irai, dana arad, dana bryd a dana rhad, da curti ai London gariad, dama iniad a farhad. Mae gen i amheuaeth o'r wodraeth de. A dwi'n meddwl bod hi'n amheuaeth i goniach. Mae'r egwyddor gyffredinol o anebydod dinesig wedi bod yn beth cynnar iawn iawn yn ynghymdir i. Achos roeddwn i'n wrthwynebwydd cydwybodol yn yr ail rhyfel byd. O'n i'n gweithio ar y pryd mewn siop. Ac yn y 30au, mi ddos i'n argoeddedig mai yr egwyddor honno o anebydod sifil, bod hi'n egwyddor gwbl ganolog i fywyd. Pan o'n i yn y 30au, oedd gen i ddim y mwybyddiaeth ddofn o gwbl o fodolaeth yna o'r perigl i fodolaeth yr iaith Gymraeg. Felly, wel, mae wedi bod yn naturiol i mi ac yn canolog yn y mywyd i, dweud i wir. Dyna irai, dyna arad, dyna bryd a dyna rhad. Da cwrti a'i London gariad, dyma uniad a pharhad. Yn 1960, o'n i wedi hen sylweddoli erbyn hynny, mor ddifrifol oedd y sefyllfa yng Nghymru. Oedd os edrychwch chi ar yr canlyniadau, y cyfrifiadau, y cyhoeddus o'r ddechrau y ganrif diwetha ymlaen. Dio ddim ond un stori o leihau, lleihau, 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 o ddegawd i ddegawd. A fedrech chi'n cael eich llygad i beth fel yna. Mae hyn y letswyd ar bob gwladwriaeth i amddiffyn i pobl. Amddiffyn ar etifeddiaeth. Ond y ffaith ydy, mae o ran canran ydyn ni yn teihau a teihau o hyd. A mae wedi digwydd trwy'r ganrif o'i chychwyr ni hyd i diwedd. Ac a dorsodd i'r ganrif bresennol. Wel, sut ydy ni yn medru mynd i wrthwynebu hyn? Allwn ni ddim jyst i sta yn ôl, achos mae'n dywaith i chi. Dima goch a dima dima, dima'n filol, dima'n ddim. Di arhebion yn cyntada, doedd ach na'r un son i gym. Mae yna rhyw syniad erbyn hyn, gan fod ni wedi cael datganoli, gan fod ganddo'n ei gynulliad, gan fod ni wedi cael y newidiadau cyfansoddiadol yma. Mae yna rhyw syniad erbyn hyn, a does dim angen i ni bellach, wneud dim yn wleidyddol, ond trwy ddulliau cyfansoddiadol. Erbyn hyn,
Maar kan door die een sebetuata kruidelo kmraik en inan. Ik was in dat was die misschien best dag. De nood ja. En het is dat civiel ook wel. Wel, ik heb daarvoor parkt, dat wil je niet meer een derde binnen. Maar meer zo aan het eind, wordt in de uur korf gelaten. Dat het dan geen meer min die wij schreden. Die maand, toen ik hem nog ja, met die aangewezen die had al. Maar we naaien mee een best aanherpen, ja. Kapoel aanherpen, ja. Maar je was hier mossibel. Och hier mossibel. Hier was het thuis gewaard. Wat ik wil zetten een aanhek. Ik was wat eerder gewoon. Daarna die aan kan. Goed vriendepiaat, civiel, aan het dat civiel. Die, is zo persoonlijk, ja, ach, kiet, ik moet erin en ach, als die, ik kiet persoonlijk, ja, alcohol, je moet, wat na aanhekoch, ik haal het uit, aanhekoch, ik haal het uit. Ar Gymraeg. A dwi ma'n medru gweld o fydd arwch chi osgoi hynna. Mi all amgylchiad godi yng Nghymru yn dyddiad ni o dan yn system ddatganoledig ni hyd o taid ni'n annibynnol yn wleidyddol. Mi allai godi, achos mae'r iaith ar wahân i'r iechyd yr iaith, bodolaeth yr iaith, ar wahân i fodion syml cyfansoddiadol. Ac felly, dwi'n gefnogol i'r hyn yma'r gymdeithas yn ei wneud, sef, mae hi yn driw i wnatur. Mae hi wedi bod ddigon clir ar hyd y blynyddoedd. Mae trwy weithgarwch anhydfodd unesig di-drais. Mae hwnna hefyd, wrth gwrs, yn bwysig iawn i mi. Fel o'n i'n dweud â chi ar y cychwyn, yr egwyddor di-drais oedd yr egwyddor ganolog pan o'n i'n ddyn ifanc. Fel dwi'n dweud â chi, mae'r egwyddor sylfaenol yna o weithredu weithiau yn ganolog. A dyna pam dwi'n falch o weld y cymdeithas yr iaith yn glynu at un o'i ffrif egwyddorion. Dyna pam yma hi yno. Dyma'r lle, a dyma'r llwybr, dyma'r gai, a dyma'r gwir. Dyma'r dallint, dyma'r frwydyr, dawl gynhau a'r cyn.